online service modem kopa made bipa o isra do tongule kopa do ongole sam rarab de bola malang welcome adane abu kudrai aminga bu ngo pratna matana rarab de ai malange ngola humbato darabu jesu payalencho modem suru kopa de pagadane so darabu alosu no atra anya dong tulong lo so mo sem kopa dan la jesu nga nonglu adutra sang tonga babu sele taktelan bambu sele la jisonga nam sang magang sa ko do mola no tarbu abu da abu la hogab jiso kristonga nam sang dan langolam ji kono kilo apta kilo polo so polo kilo manyang anyang so rang lein pal nam pagat nala o abangula so mode sem harabona ami sang lagren la jiso kristong kaja hiye kuwe aba binlor lo doge tarna mrs godi bo awlo jiso kristonga oke jisu kastonga ji kuno participants aki chiri awlo na sakka dong babi nika Lord Spirit inspire magane kala pradna danla ab jisu hiya so tong puyusum tata re naka odne tong patung di amigo hopo kum nor inspire magane ka ab holo gang da hob do jala pe nam manglo sangmo debo abu la chinmo sangmo debo shotin shaka nga mod bless me bi ne kerlo pradna sam jesu ami sagandan ke amen. Kujo yerkum angni ju ho nyejera jisu gubu namri vam taju संग नम हम संग समाव जिसु गबनो संग तो नगनि तुमोरु कांगम है जिसु गजीना में नगरिला अंगला बिंगला है जिसु गजीना में जिसु गुबु नमरी चोताजू हो nyejera जिसु नम एकaya यादो Kato jisun humnya duku adumma ko khato jisun panya duku Bible ding nam te to nyode mulgab doku manye zel kujo yerkum angni ju
Nulmalang za akam sarso ajang alu ralu polu ge loreng chamini gula longo alu so ngo pubu abu ge tugum puyam ngul ge so nisi baptizer kum dokum ge online Sunday worship service doku so ngo so tugum puyam gyotam tarene o ge su ge jomu dup nyo jibu sam kam payaling cho o suri ge ang malang am payaling cho o ge su puisam Hei hingul nyoko ta sa isosa laga donya we palo malo nye nyor nyobia nye tebu tolongam babu abwe tegam na atram cingam na atram jige ni kala ngo hum lagrene sulungo aso ale ja gyoram ngul nye online so mitsa go aso da ko bolo message am kanang tapa ma we anam acha go do nai o gabe atung gyobam aposo nye ago ale paite doko oga speaker am ka atong gyobo gyowa dakar nya doko oga mo ka atong ka tago sul gyotar nga gyose si worship humnam panam hu bara ka michago gyotar ne worship si hudu important pa ngol nya chingma do worship si ngol silai kula je kam ngol atma nge harabe pabu abam humel do tan ne oga worship will continue in heaven al jimbing nya ne ai hu ga be worship si guna ke ngabalo kam First agame, it is blessing God. Pabu abangul bless manam. Daru putang abinga bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Psalm number 103 verse 1. We bless His name. Mu amingal yumudu be. Hamul we bless the Lord la bingedunena. Ay. Okay, we are able to bless our Lord, our Creator. Mule muam ya koi ami yumudu be muga be khala pakum jinam ham mule worship la bingedo gamin di busi praise. What is praise? Praise is an expression of admiration. Ngugud gu niam abyudune gud gu pubu anya dune ham express manama gyoling nama agam lagabe soling namam nyerling namam bingling namam ham mule praise al bingedo and appreciation paling namam ham mule praise al bingedo hud gu me abiu pane hud gu anya pane ham okay gud nala ay gamin de worship shugun take up to it is blessing the Lord. Second is praising the Lord. Ham mule take up jito okay so mule te duri pa why do we praise God mule gu gu pu abam pa do ne Sam mula cingduri pa, hube puwa abo pa do ne. So paal gul humul paal do nam si habalo kam gam king dibisi because of who He is. Mula humul paal bing la sola nyarla so bunu kaji nam si habalo kam mehi ham cing mudu bengule niam tepa mudu bengule bing a binged ne so nam so nyana nyarge ne ham ke go bing biya so nam riya angel hubu ka do ni na ele so nam Hingla mabu binam tele mau do kintu Bible helping ma Bible helping me sing praises to God sing praises to our King sing praises for God is the King of all the earth sing to Him psalm of praise Psalm number 47 verse 6 and 7 ngul simu ami yumudu be suk ai ni ami ngam pamu du be ngule ching mu du be because of who He is gamin diwa because of what He does muagubu na muarij pane ham ching mu dube suk mul pa anam nam sonam janam sina aile mulai so ni ka ku dube ni te ku dube ni riku hebe so ma yana pane lai borobar me to ham kam te gap to mulai bing bire ni naso sore ni niam ka ku dum niam pa ku dum niam te ku hebe do ma pane la bible ke dom bible e muahiye ham ching mu dube ngule bing a binge na sonam so ged nela I worship magredo nela ham take up to ka. Who is to praise God? Bubu abu sam he worship ming dune. Ham take up to ka. So nga gyoso na me why do we praise God? Who ga bubu abang pagad me? Gamin dibusi who is to praise God? He bubu abu paing pane. So nga kapa balokam those who seek God. He bubu abu mikar na. He bubu abu kakar na. He bubu abu chingdu ne. Haye mom humdune ho yi tung lang malang worship muduri pane
They who seek the Lord will praise Him. Psalm number 22 verse 26. Kung itong mga pababang pato ka. Ay hindi mo si everything that has breath. Psalm number 150 verse 6. Let everything that has breath praise the Lord, praise the Lord. Sa abuki Mom, paado ba humdo beri panala. Ay, hoge gam di bo question say, teta unam say, when do we praise God? Mula hudlo po bawang paatarin Mul ka beke ko bang tato Sunday garjang hari kuni worship mata to na hab ka mang bodo to conference lo worship mata to blage. Hoge crusade lo worship mata to blage. Habri panari worship sina. Ngoslo youth isabe binger na so worship sam hudgo important jing to na ham mula ka to juka. Bible bingame at all times likchiriam mule pubu abang paadu beri panala humdu beri panala. I will extol the Lord all the times. His praise will always be on my lips. Psalm number 34 verse 1. Likyam mule paadu ripan. In every circumstances, hing puto, hing terto, suaming to, yan naman to, ulo jekam, asalo jekam, pubu aboblam paki duritar nila, ham Bible clearly being pepasi. Be joyful always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Ham mula 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18 o kapago to. Abalo kam, in every circumstances we should praise God. Mula pubu paadu ripan. Gampi di mo question si, where are we to praise God? Hugulo mula pubu abang paatarin Hugulo paatarin. How nga joling tari ko ne. Bible bing cho kami surrounded by God's people. Hudulo pubu abu niya hak, umbu pa abu niya, mangjang bu niya hakum ringi, no worship mo to ka. Niya dong bino choy kya dape. No, Bible halbing ma. Ngo bing bara, ngo di bara, ala tungpe choy kya. Ngo bing nang yama, bing na bing mo pa Bible. Bible clear ko say, Jesus says, I will declare your name to my brothers in the presence of all the congregations. I will sing your praises. Hebrews chapter 2 verse 12. In all congregations, in community, hudlo niya hakum tarine. Pubu aba mangjang ba hakum, Christian na hakum ringi. Hongon mo lang humba pa awadar doon nala. Gamin debu si, among the nations, satsang na aus, nito na aus, malang niya ako pingkoso. Mula pubu aba humduripan. I will praise you, O Lord, among the nations. I will sing of you among the people. Psalm number 57 verse 9. Mula nations also. On our beds, sang lo karpeto la ka mula bing to. Paalo do humul do to ka halabing pa. I will praise you as long as I live. With singing lips my mouth will praise you. On my bed I remember you. I think of you through the watches of the night. Psalm number 63 verse 4 and 6. Sang lo kam karpeto la kam wala. Worship mal do to ka. Halang wala bing pala. Ay huga be. Worship sang wala ching duri pala. Worship merin yung umantan mulang Bible bingam in spirit. आत्मा के साथ, आत्मिक जिंदगी के साथ, hang orang bulog worship maling tukala. Bible clearly being pan aile. John chapter 4 verse 23-24. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth. For they are a kind of worshippers the Father seeks. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and truth. Ngulam atma lagebe, jatang lagebe, worshipam mutuka hala bingdula. Hoge. Expressions of praise and worship in scripture. Ngule kung express matan. Worship lang ngule Ui expression do pan, ijing se do pan, yamjing se do pan रे, और कुंपे से do pan, पाजू से लेबी से चुपुप से do pan रे, expressions क्या क्या करना चाहिए मुले, worship मरे जी ना आये मुले बिंग दो नियम के गोनी, के चोहे के हाँ मंगजन तो के गो चुपुप तो के गो पाजू तो के ना सो तो का, हला बिंग जी दो, बाइबल क्लियर है तेगब तो से बिंग तम तो, expression क्या क्या होना है, with mouth, हमारे मुख के द्वारा, अगम लगे worship करना है हम लोग, उसमें क्या होना है, singing, praising, shouting. Bing na me, payaling cho pa na me, sugo na me, gure na me.
Bible do pala. Psalm number 9 be 103 be Psalm 47 be malang be do pa. Biming name, sugu name, paju na everything. With hands ala lage be. Mula express mo to kala. First segundo ka ala lage lifting. Ala irap laila pabu abang paling cepat ka. Gaming dibusi clapping. Cukup laila. Cukup laila pabu abang pato ka. Gamam dibusi musical instruments. Dom talerang hang gunga lage be. Ngulam. Pabu abang paling cepat ka. Huwag na musical instrument do par hulung kita ke pato ka la. Okay, with the body. Ngulga ading ayasuge. First say standing. Datula paling cepat ka. Datula. Psalm 134 verse 1. Standing. Kneeling and bowing. Labang kumpe tula. Pahang tula dompong Ngulam. Worship mo to ka. Psalm number 95 verse 6. Okay, gampi dibusi. Dancing and leaping for joy. Paju nasoge dula. Jurab dula. Ngulam. Worship mo to ka. Psalm number 30 verse 11 se. Naso na maka dois nila worship lo. Jurab na me. Paju na me. Levi na me. Dod nala. Ngulam halbing pa. Who among the gods is like you? O Lord, who is like you? Majestic in holiness, awesome in glory, working wonders. Sing to the Lord, for he is highly exalted. Exodus chapter 15 verse 11-21. Among the gods there is none like you, O Lord, for you are great and do marvelous deeds. You alone are God. I will praise you, O Lord my God, with all my heart. I will glorify your name forever. Okay, Prabhu abang mula humil paal daw kitas ka. Mula worship si one of the most important parts in our life. Worship kam is blessing God, praising God. Why do we praise God? Because of who He is. Because of what He does. Mga guru dun Who is to praise? Yay, those who seek God. And everything that is bread, sabu kiye, pato ka. When do we praise God? All the time. In every circumstances, we should praise God. Pato ka. Wala patar surrounded by God's people. Udlong pubu abu ni mangjang bunyi hakum mo dengan linam ni hakum ni. Ho pato ka ngulam. Among the nations, malanggang da ni hari so asang sasang aus do bam tama aus so kam ngulam pato ka. On our beds, karpe ko pa do ko ka pato ka. Alabing pala. Worship mo rin with truth and spirit. John puta will bing penabe. Ha atma lagebe. Yajalu lagebe. Darek mo yajalu lagebe. Hoge ja atang lagebe humtu ka. Hoge expression ne. Hoge expression matar ne ngulam singing lagebe. Praising lagebe. Shouting sugu lagebe. Hoge ngulga ala lagebe. Chupup lagebe. Irap lagebe. Worship mo to ka. With our hoge alo musical instrument le dum talarang gunga lagebe. Hoge with body standing lagabe datula tajing tula hoga labang kumpe tula pahang tula worship mo to ka wala se dancing naso soga dula narge dula pasu lebe dula jurab dula ngulam worship mo to ka halada hoga be ane abutung abang brutung no ngule worship sam continue mana dola hugulo je kam bubu abu worship mal dola je ka ngomang jang do so te kus uga normalang worship important jila oge yarkum lo nam lo ngule apu bezekam bingming sam sonam sam yarnam sam pubu abu amingam so lai kula silai kula hara sargobe anglai kula tolokam pubu abu hallelujah hallelujah praise the Lord praise the bingming bingel dobe mangalajuka nul malangam pubu abu anyang dowanika teziwam kam dowanika oga malanga blessing sila ka payaling cho对他so good。
Malangam payalin cho pagdane tugong puyum tapa o ngulaga sologa tugong puy share ma bompe narme gamar baba ne payalin cho pagdona o no harap isure do bani ka korom chang tamabu arabo jiswa tugong puyum arabo gomanglo sang mo debo wala kam koi bibi gane ka ngule bana tugong puyum ngol tapa ngudong me debo pratna mataran ai Hallelujah. Darabo Jisu nga payalin chom odisem kopo de pagdana Jisu. No atraya dongla no somo semara kopo pala. No tuung puyum ta pala Jisu kastong no gamlem ta pala. Ta tala Jisu nga sogang dasu. Entrip ta ha ni ha ang hatak tam hab ma Jisu kastong nga. Ta ngabla la kurum cheng tem kulo ha pabo. Aba Jisu kastong nga sudin sya ke nga mo dade. No bon mrede para ko Jisu kastong nga no ngula manggab tamo de sakata kala prana me ken Jisu kastong nga. Ngunur tung teragi cata nam tung oro tala Jisu kastong nga. No binde kanabo no ang de kanabo lo ngulam. Tagab lo sang mode bono bless marata kala. Payalin cho ho Jisu kastong apta so mode se mara kopo de polo bar nyengur kopo sakata kal. Prana sem Jesu amin sagang den ke. Amen. Praise